Syalom mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami kerinana. I bas wari enda meriah ka ukurta jumpa ka kita bas perpulungen jabu-jabunta. Arapken kami kerina kita tetap mejuah-juah la kurang sada kai pe. I bas wari enda si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas Masmur 133 ayat 1 seh 3. Ogeken kami man banta kerinana. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina sada perarih. Bali kap e ras minak wangi si meherga, si cucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Ntah bagi embun i deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, i je me Tuhan erpadan, mereken pasu-pasuna, kegeluhen si la erkeri-kerin. Nina temanta i bas wari enda, e me pengerakut kiniersadaan i bas jabu. Andiko seh ulina ras senangna adi kalak si ersenina sada perarih. Lanai bo tanggung ulina ras senangna. Lit i je hidup rukun sada ras si debanna. Berarti la lit i je perselisihen. Ya. Jadi kekelengen ni Dibata, Masmur enda ngajuksa segelah min seh kal kapken ulina, adina si ersenina e sada perarih. Igambarkenna i jenda bali kap e ras minak wangi si meherga, si cucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahungna baju jubahna. Ertina dah kam labo minak biasa, tapi minak si meherga. Minak guna nangkuhken Imam Harun, si ngatakensa bahwa bage kepe ulina seri ras minak si meherga ndai, si nicucurken guna nangkuhken Imam Harun, maler ku janggutna, maler ku bas kerahung baju jubahna. Ertina memberikan kesenangan, memberikan ketenteraman, dingen e me si erbahanca suatu keadaan e banci ilakoken dem alu ketenangan. Bage me igambarken nandangi si ersenina sada perarih, senina dalam dareh, senina dalam kiniteken. Bage ka pe igambarkenna ntah bagi embun i deleng Hermon si nusur ku deleng-deleng Sion. Deleng Hermon e tampukna e lit i je salju si biasa. Deleng Sion lebih tinggi dari deleng Hermon, tetapi kelang-kelangna e lit lembah, lembah si dem alu kekeringen. Nina jenda bagi embun i deleng Hermon nusur ku deleng Sion. Ertina kekelengen ni Dibata memberi kesejukan, memberikan suatu perasaan kesenangan si luar biasa. Ertina dah kam, si ersenina sada perarih e, lanai bo tanggung ulina. Seh keriahna, maba ketenteramen, maba ketenangen, maba keriahen, maba pertumbuhan i bas senina e kerinana. E maka kekelengen ni Dibata, labo terjeng je saja ngenca, labo terjeng ncidahken suasana yang begitu indah ketika si ersenina e sada perarih. Tetapi nina si terakhir, i je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuna. Memang Tuhan di dalam memberikan pasu-pasuna man sekalak jelma, itu memang kehendakna. Tetapi dari teks enda encidahkensa bahwa di dalam suatu keadaan yang tenteram, tanpa perselisihan, di dalam suatu keadaan yang sukacita, saling tolong-menolong, saling pengertian, di situ rupanya Allah hadir. Di dalam kehidupan yang rukun itu, di situlah Allah hadir, dan di dalam kehadiran Allah, di situlah Allah memberikan berkat-berkat-Nya. Encidahken betapa indahnya ketika senina e sada perarih. Suasana begitu indah, suasana begitu tentram, sukacita sada ras si debanna, dingen Allah hadir dalam keteraturan itu. Dan Allah memberikan berkat-berkat-Nya ketika keteraturan e terjadi. Saja ngenca kekelengen ni Dibata. Adi sipergermetken tengah-tengah geluhta, i bas kita ersenina sada perarih e. Kai dage akapndu, silakoken segelah tetap kita banci ersada perarih di dalam tengah-tengah jabunta, antara nande, bapa ras anak-anak, antara turang ras senina, si mekatep berbeda terkadang karakter kita, sikap kita satu dengan yang lain. Ertina adi siidah apa yang terjadi ketika orang sada perarih, em jadi perayakenta. La kita nggeluh i bas mementingkan diri kita sendiri. La kita nggeluh hanya mendengarkan suara kita saja, tanpa mendengarkan suara senina-seninanta. La kita nggeluh hanya untuk kemenangan diri kita sendiri, tanpa memikirkan kemenangan saudara-saudari kita. Tetapi dalam teks enda ngajuk kita segelah min selaku senina turang, kita e la nggeluh egois. Kita e la nggeluh hanya mementingkan diri sendiri, tetapi uga erbahanca tetap rakut kiniersadanta, si berbeda karakterta sada ras si debanna e. Segelah hadir Allah, Allah memberikan berkat-Na man banta tengah-tengah jabunta. Janah kekelengen ni Dibata, labo terjeng tengah jabu saja enda, tetapi ersenina i bas sada perpulungen. Terlebih-lebih i bas kita kalak Karo sangkep nggeluh, ersenina i bas sangkep nggeluh e, irakut i bas kekelengen. Adi kita bas kalak Karo da kam sangkep nggeluh e luar biasa si tuhuna, enggo icidahken oleh nini-nininta. Mehamat man kalimbubu. Janah nina seterusna, medes ersenina, metami man anak beru, mehamatlah man kalimbubundu. Mehamat i je katakenna labo erkiteken kalimbubu e status sosialna lebih tinggi dari anak beru e. Tapi banci jadi lebih tinggi status sosial anak beru man kalimbubu, tapi mehamat anak beru e man kalimbubuna. Medes ersenina, artina peduli man senina e. Tupung seninana e i bas pesta meriah, ntah pesta dukacita, tetap perhatian, peduli, uga erbahanca maka pestana e, seninana adi ia biak seninana, erdalin alu mehuli, la kurang kai pe. Bage pe metami man anak beru, ertina peduli man anak beru e selaku si enggo erlatih-latih erdahin, erlatih-latih ngukuri kerna situasi, baik si meriah, baik dukacita i tengah-tengah kalimbubuna. Ertina kekelengen ni Dibata di dalam budaya kita kalak Karo, si tuhuna enggo iajari bahwa pedulilah akan kalimbubundu, pedulilah seninandu, pedulilah man anak berundu. Lit i je kata peduli, tidak egois. Jadi kekelengen ni Dibata luar biasa. Si tuhuna enggo itanemken sangkep nggeluh i bas kita. Apalagi akapndu bas kita kalak Karo enda. Terkadang kita kalimbubu, terkadang kita senina, terkadang kita anak beru, peganci kerinana. Ertina dah kam harus ketika jadi biak senina, medeslah aku man seninangku. peduli. Ketika aku kalimbubu, biarlah aku metami man anak beruku. Ketika aku anak beru, mehamatlah aku man kalimbubuku. Luar biasa sikap yang sudah ditanamkan di dalam budaya Karo. Apalagi ka ibarengi dengan firman Tuhan di dalam perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda. Andiko ulina ras senangna adi senina e sada perarih, ketika sangkep nggeluh ndai sada perarih, ada sukacita, ada ketentraman di situ, ada perasaan yang tenang di situ, dan di situlah Allah mencucurkan berkat-berkatna. E maka kekelengen ni Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Kuakap dah kam kerina kita merindukan ketenangan, ketentraman, sukacita. La ateta sada pe jelma jadi musuhta i tengah-tengah geluhta. Alu bage, mari dage tengah-tengah geluhta enda sipebelin sikap engkelengi sada ras si debanna. Bagi Kristus enggo ncidahken keleng atena man banta, kiranya itu juga tinggal di dalam kita. Segelah la gia seri kal sikap kal siakap seninanta e, baik sada dareh, bage pe sada perpulungen, bage pe bas budaya, tetapi ngasup kita memaafkensa, segelah tetap irakut jadi sada i tengah-tengah kegeluhen jabu-jabunta. E maka kekelengen ni Dibata, pengerakut kinirsadan bas jabu e adalah kiniteken man Dibata Yesus Kristus, si nicidahkenna keleng ate si sampat-sampaten, si lakoken e tengah-tengah geluhta dingen si pedauh sikap egois sada ras si debanna. Amin.